Amu yadtu in tungud pag-asawa ha babai. Adapun mari kita pa khitbah. Siyabbut ta na in hukuman, biya' diin isab aturan sin pagkhitbah. Pagtunang. Bukun biya' pagtunang bihaun, amu in kabiyaksahan magagad-agad, way pangasi sin duwa maas. Put usug iban kababaihan. Ini kakahinang sin ahlul kitab. Sabab in kanila, piyus nila in anak nila maghinang zina. Ampa in katu' bukun, awn hukuman sin pagtunang. Unu in hukuman sin pagkhitbah? Bang ha mazhab Zahiriyah, mari ampa ini diyubi in Zahiriyah. Mazhab Zahiriyah wajib. Ha jumhurul ulama, iban na sin manga upat a'immatul arba'a, Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, annahu mustahab. Sunnat in magtunang kaw, hatihan na maawn biya' sin paghukut yaun, bat wayruun makakumpetensya pa dugaing. Sabab awn isab hukuman, unu, jari ka bang awn na nakakhitbah, timunang, tunangan mu isab, in yadtu khilaf. In hukuman niya, in makusug sunnat. In makusug sunnat, minsan pa awn kaul nila wajib, biya' na kan Zahiriyah, in makusug sunnat, sabab jari ra, di' na kaw tumunang magtuy na magtiyaun. Jari ra sin sara', at tungud yadtu. Minsan di' na magtunang. Adapun, awn hukuman niya, biya' diin yadtu pagiyanun paghukum. Biya' diin hantang sin pagtunang, amu in duwa-duwa kamu, atawa biya' diin. In usug madtu siya pa wali, madtu siya pa ama' sin babai, baytaan niya, sin in siya, mabaya' siya tumunang ha anak niya yaun. Adapun, ha bihadtu, imiyan in, bang sawpama imiyan in maas, laung niya, kadtu niya muna in babai, laung niya, tumunang hi fulan kaymu. Bang okay, tunang sila. Pag-ubus, siyara' sin Islam, bang ha bihadtu, minsan pa bihadtu na, okay na in maas, wala' da iyalaw sin sara' in manjari na kamu mag-agad-agad karuwa. Sabab in hikatu niya saytan, iban bukun pa kamu halal kawin. Unu yadtu jari, jari na kaw madtu mamisita. Ha pagtunang, bang in babai nagniqab, nagtanam sin mata. Khilaf bainal ulama. Ha pag-atud sin bayhu' iban sin paglima. Jumhurul ulama, jari nila in umatud pa bayhu' iban sin pa paglima. Adapun kaibanan mazhab, minsan umatud pa lima, pa bayhu' piyanglangan nila. Sabab mayta', in dalil nila, bunnal laung niya awn biyayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in babai asawahun ha upat. Ha lingkat niya, ha daya niya, ha tubuanan niya, ha pag-agama niya, sa' piyapi' na kaw ha pag-agama. Iban hikaruwa, mayta' liyangan nila, adakala in usug yaun maglangug-langug siya sin hinang niya. Mabaya' siya sin kumita'. Amu yan, in liyangan sin Zahiriyah. Amu kita, unu, mayta' ini biya' gimuwa' na in mazhab Zahiriyah. Nakauna tuwa, yung mazhab sadja. Biya' gimuwa' na ini. Na pasal in siya ku ini, al-madhahib al-arba'a, na awn khilaf kanila. Biya' diin in khilaf kanila, di' ba nasabut? Na subay tasabbutun. Subay da tu masabbut sabab in sila tu ulama ahlu sunnati wal jamaah. Di' ta manjari pagbidda'-biddaun. Bukun kita mag-idolize. In kita unta bang unu in makusug dalil nila. Dayn ha Qur'an iban ha Sunnah. Adapun minsan pa idol mu mazhab ni Shafi'i, biya' na kaina Imam Nawawi, iban sin kaibanan mazhab ni Shafi'i, pakla, iyagad niya kan Zahiri. Wala' niya iyagad in mazhab niya. So, kaingatan niya bang unu in kimugdan ha Qur'an iban ha Sunnah, mati na karon. Bukun magagad sin hawa napsu, bukun magagad sin ra'i. Adapun bang sila nag-ijtihad, manga ulama yadtu, way na In sila yadtu mujtahid, alim, allama, imam. Bang sila kumugdan, awn pahala' nila, duwa, bang way, namu'. Na in kita ignorante, bang yaun na in dalil, iban piyanglangan nila ra katu'taniyu. Bang yaun laung in sunna matang palanggaran, di' na niyu mumungan namu'. Katan sila imam. Wayruun Zahiri, wayruun Abu, wayruun manga ulama upat yadtu, katan, bang sahih, subay mangadmat ku. Adapun mawn in khilaf nila, bang awn ta'arud, atawa kan wala' simampay kanila in hadith, amu yadtu in sababan sin awn khilaf nila. Hangkan na kaina kita' niyu, awn madhab Shafi'i jadid, awn madhab Shafi'i qadim. Kaya yadtu. Sabab ha waktu sara pa dimatung kaniya, pag jadid niya, dimatung naman in hadith. Mura tingkiwa niya. Ha supaya di' mahinang biya' sin kaina niya tagna', amu in nag-happen ha lawm sin fitna in Masjid Al-Haram, nahinang upat in imam, upat video. Mag-imam in didtu hambuuk, mag-imam didtu hambuuk, mag-imam didtu hambuuk, mag-imam didtu hambuuk. Na biya' ini in Zahiri yaun, nahinang lima, nahinang lima hambuuk, kaibanan ku ini. Biya' ini in agama Islam, landu' siya mabuntul. Mayta' ini siyabbut namu' ha supaya matarrang kitaun niyu kamu in kumita' kaniya, sabab kamu ra, mabaya' kami implement kaniyu, bang di' na kamu magad ha sara', pwede pahinang namu', sa' kamu na importante, piyasampayan namu' kamu, bang unu in sara'. Balikan ku madtu, pakagwit pa. Bang nahinang mu na tunang, wala' ijma', wayruun tuwan iyalaw sin sara'. Dahun mu na siya magpanaw-panaw duwa-duwa kamu. Way, minsan pa kamu tunang. Sa' jari, mabisita kaw pa bay, yadtu ama' niya, yadtu ina' niya, yadtu taymanghud niya. Jari pa sin sara' in duma kaw makaun-kaun, atawa unu na, hikakusug sin paglasa niya kaymu, sa' wala' kaw nagkilala. Ini yadtu jari sin sara' sin agama taniyu. Ha pag-atud yadtu kaina, mayta' tuud niya di' manjari. In jumhur ulama jari, sabab in kanila, tungud sin إلا ما ظهر منها, awn khilaf sin ulama, tungud sin bayhu' iban sin kadlima, adapun in yaun ra'y jumhur, in jumhur ulama, jari, in bukun na wala' nila jari, sabab in babai awra, na wala' nila tuud jari, labi luba' na Imam Zahiri, di' manjari ukaban, supaya umatud sadja kaw sin bayhu' niya, sabab sin mani painan. Ha pangatud sin kami, in makusug, ra'y, labi luba' na ha waktu taniyu bihaun, bang sawpama in pagpaguwa' sin babai sin bayhu' niya iban sin lima niya. Sabab in bayhu' siya na in bubutangan sin katan lingkat sin babai. Bang sawpama mahinang fitna ha kawman, labi awla in tabunan niya, amu yadtu in makusug, minsan bukun jumhur, amu yadtu in ما ظهر منها, khilaf tafsir, sabab in pangatud nila bayhu' iban lima, ampa in iban tafsir, amura in manjari, amu in badju', tamungun, ما ظهر منها. Hati niya, amu in kakitaan asal normal sin tau, adapun in jumhur laung niya jari nila yadtu, in yan, piyakita' ku sadja kaniyu bang unu in awn khilaf bainal ulama. Adapun in makusug, bukun niyu isab in katan, amu in bang in tau wala' na nagnikab, iyanun mu nagdusa siya. Bukun in iyanun mu nagdusa siya. Sabab sin awn khilafiyya, mahinang kita mutashaddid ha agama Islam. Ayaw isab kaw imiyan in magnikab bid'ah. Sabab awn isab na. Di' manjari kumugdan in manga tau bihadtu, wala' miyagad ha papanaw sin manga ahlul ilm. Sabab yadtu in makusug ha pangatud sin kami, in labi afdal in bihadtu, in magnikab siya, bang mahinang fitna, adapun in wayruun, depende ha pangatud niyu sin dalil, basahan niyu marayaw in dalil, bang unu in makusug kaniyu, amu yadtu in kawaun niyu, ayaw kaw mag-ibta, amu in sibu' da karuwa, korek da karuwa, di' manjari bihadtu, bat bukun yadtu dayn ha manga mawqif sin ahlul ilm, in pagiyanun bang unu in makusug ha dalil, amu yadtu in kawaun mu. Lamura kuman di' kaw isab manjari imiyan ha tau, nagdusa na in tau nagpaguwa' sin bayhu'. Nakasubra kita isab ha agama Islam, Adakala amuna in sabab hikasigpit sin pag-agama taniyu. Na bang tuwan ikaw nagpasigpit, dungugan in qaidatul usul. الدين جاء لسعادة البشر وانتفاء عنهم الشر والضرر. In agama piyaun kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, hipagpakuyag pa manusiya'. وانتفاء عنهم الشر والضرر. Iban hipagpa'gang hikangi' kanila, sin iban in hikamula kanila. Na bang sawpama pag-agama mu, nagproblema na kaw, subay check-un mu na in ginhawa-baran mu. Wala' na kaw imamu ha pag-agama mu sin agama Islam. Biya' sin kamatauran na kaw natu', minsan magtakbir da kuman. Di'. Lalu, amin, mahulug na kuman takbir yaun. Manga makahampu, naun sumujud in imam. In siya way pa. In manga tau bihadtu, subay nila check-un na in ibadat nila. Wala' in manga agama Islam. Sabab masigpit na yadtu. In katan hikasigpit na, mawn pa manusiya' duun in agama Islam. Sabab in agama ini pagpaluhay kaymu. Guide mu. Malingkat in aturan, di' kaw masasaw. Awn aturan. Hangkan na ini sampay pagtunang ini, awn aturan niya agama Islam. Na bang sawpama, awn na timunang. Nagkhitba, nagkhitba isab in hambuuk. Madhhabu Zahiri, ahadith matasabbut. Di' na manjari. Bang awn na nagkhitba, di' na manjari. Sibu' da laung niya. In usug yaun, bukun tuud siya multazim, atawa multazim siya agama. Di' na tuud manjari. Madhhab Zahiriyya. Adapun madhhab al-jumhur, bang in usug panagnaan nagtunang kaniya fasik, in sumunu' kaniya yaun bariman, hipatabuk tuwan in sumunu' yaun. Hipatabuk in sumunu', ha supaya hipagpaik ha hikamula sin babai. Hangkan yadtu awn siya hukuman. Adapun bang siya Muslim, multazim ha agama Islam, piyanglangan sin sara' in magkhitba kaw, jari sadja bang sila nabutas na. Jari sadja sin sara' bang siya